falilo pinanalo. At awala ifayala unay loto. SCC ulima, SCC ulima. Iyate o Yesu, lo uali ilo ufaola, lo ufaababay, lo iingay ang mawaluma.
Amen. Ya. Ia le atua le nei vaenga le fiafi. Whaataro whaatu fo I malo si o tātou atu nuu ia ngata fo I lea o le ainga whaapele o le atua o le pele a Yesu ke viso le nei fiafi I le suafa manu malo Yesu ke viso o tātou walii maro tātou whaola ia ma o te whaataro whaatuai suafa lava lea ua mawhai ai o na tātou to e whailoa I le nei fiafi suafa manu malo o Yesu ke viso le ano le atua o tātou wali whaola ua mawhai o na mātou to e whaasangsanga atu nei fiafi ia mai to e sila mai e whaafonga mai le ngata fo I lea ua mawhai o na tātou to e mafuta I le nei fiafi ona o le lei o le atua natu lea o le suafa lea ua mawhai ai o na tātou to e ria mai le nei fiafi natu nisi sa whengai matiu te mawhai o le nei vai aso mai se fo I o le nei aso amen ia vi ia le atua whaaftai e le atua la fo ina e le atua lo to soi fua au na ia me se fo I lo ma ola ngā nunue amen vi ia le atua ia e iei se mafuanga foi wa mai le atua nei fiafi tātou te toi tala noa ai ma tātou toi wha malosi iai lana upu ia vi ia la I o le atua nei fiafi ia le ia lulua se wha matalanga ia e wha talofa atu e bambalo se o tātou watu nuu o ai lava wa ma ua mai le nei fiafi le ngata fo I lea au na tatofi le atua ma au na ngā rulue a le atua I se fata whaitaulanga o pena fo na maua mai le nei fiafi tātou porkalami ia vi ia le atua whaaftai lo mafuta mai whaaftai le atua o no lo whaava noa ina o le nei taimi tā ua tātou te mafuta ai ia le ngata fo I leo se tama se tina tulo a fionga le atua se uso se tofine se talabo foi se ia lava nei tātou whanau le nei fiafi ai o maua mai le nei porkalame lau whaafonga foi ma lau sila mai ia whai lau whaafonga ma lau sila mai le nei fiafi whai ma whaamanuyanga I o maoloto au tātou iai le nei fiafi ia whaatalofa atu suafa manu malo le Yesu ke viso o tātou wali I mo tātou whaola. Ia tātou vi ia le atua le nea fiafi. Amene whaatalofa nisi o whapenao na maua mai tātou porkalame o mai boa mai fo. Mene ia. Au noa e whaatalofa fo le whaatau le nea fiafi le tangata o le atua I o ma to'ua atu fo le nea fiafi. Ia mo le vi inga o le atua. Mene. Ia le li ne fiafi ia tawai ono o le nei fo I fiafi o le o masani nei ale au ta Holy Spirit o whaatanga le anga pa ia I o tātou loto ia e mese la o le tangata o le atua I whawhiro e toi fo I le malu mat pa ia tu tātou atunu ia malo le tau atai malo le soi fo manuia malo fo I whaatotoa ia ta tonu
tele na mai a fo nga wenga I machuche mo fe ba lo filima no fe nga ai man maru se tato wa chu I o fe fo se pa nga noa ia mai se ta fa fio ni la lang a tonu wa be o mo a be o ala usu fo se nga wenga ia pa me uma tato che ia e loa o o tangata a ngai mo le tu a o la wale I favor o tofia I tato io tato biloa ma io tato mauti noa o le atua ma fo anga o tato o pe ia fa tai le atua o ni fiafi to ma futa fo imran auna ma te fia ma te fa soa I tato fitu fa e ala I fia mo pa ia ale atua fa taru fa tuai I o to uma la pa anga o uma I mesho tino kriso mai fai ona ma futa mai ni fiafi ia taru ina ia fa muia le atua tato fa soa ai tato fa ma fanai ina io tato fa ma los ma io tato tu ma tato wa ai wa lata le to e fio mai o Yesu Kristo ni fiafi ma lo la wa tato ainga mai se la wa mal wa pa io so tato nu o tata nu o Samoa wa orngana e ma fa io na mala de mal tato wa tlu ia ile ngana la wa tato o Samoa ia le ma so wa noa ia tato fitu fai tato fa lo longo I fa wina le atua o ne ngalo e press like and share tato proclaim ina ia mafai na longo pu ali I fo ile malu so tato wa tunu se tama se teni tala bo ya fai fo I ke fo o sori wa ngakala ngakala e fa aftai le atu o le atua na fe ina o le atua fo ina sila fia la wa ele atua la fia finei I to sila mai ai man to mai mo mai fiafi ile malu fo to fo ilunga ile tato le jo ia fa mu tele le tua I to mai mo mai ni fiafi praise God hallelujah ia le tua ke ro le wa ngai e au la po fo na fa fa nei tato hallelujah lo ele ko fa si dia si talanga hallelujah ai tato tele ia mo tato ko kalame ia na wa ilunga tato tato so kalame ni fiafi pe na wa to le o na le tua ni fiafi o le fatanga le nganga pa ia o le allow the Holy Spirit ia ai tato tele loa la tato ko kalame ni fiafi ia ia o tato stalo atu le tu tato fatonga atu le tua lo na mana le nei po ina ia na tia lava le tangata e fatauva ai o mea uma tato te faia mai lo na amata ina le ni fiafi ia ali lava le mamalu o le tua amen e la po yo te lola talo le ni fiafi amata e tato ko kalame ia hallelujah fo ia tu lava ia te oilo matu tamalo lava vi inga ia lava oilo matu o tua ile ni fiafi hallelujah fa manuina lo swafa lo matu tamba fa afta Yesu ile ni fiafi wa mafayo na eto tai na maya le soifua ma le ola lo watunu le atua le ngata fo I leo lau whanau le ni fiafi e mai se fo I ma ua le atua ile ni pobi ia oilo matu tama wa oe le atua le mafuanga wa laio na matu ia ile ni fiafi lo matu tama e leo se ingo se e kalesia le atua po se ingo se tapo inga ai ono lau upu fa wina le atua ina ia faua tili ai o matu loto o lau upu e tu ina mai le ni ia fiafi ina ia faua tili ai o matu tangata au auna ia te oelo matu tama au matu iai nei vai tau le atua ma matu iai le nei lalulangi lo matu atua matu te vi ia oe wai matu te iloa lo matu tama e te le tu la fo ina I mato iai la le nei fiafi le atua mato te wala au ia te oe hallelujah lau fa unga mana le atua ia fa au wau le nei fiafi te tatalo ia te oe le mana o lau upu le atua ia e fa mwia yo mato loto lo mato tama talo ia fa mwia fa fonga au tangata ma le tapuai mai au tangata tatalo mai fo I le atua au mato iai le nei fiafi le ali ia alu lau upu ma le mana le atua ia iai se anganga I le nei fiafi lo matou tama e manu malo ina oe malo finangalo e atua o lo loto lea ma le fatu lea o lago fio le ali e te le mana o matou te whano le atua
ai te fina ngalo ina ia mātou manuia le tu. Hallelujah. Ina ia mātou talia lau upu le tua ma le wha mawalalo. Ina ia whai ma wha manuianga i o mātou loto. Wha manuia iau au auna. Mai lava iau au auna se iau o i se o pito iti le nea fiafi o ua mai le nei polo kalame. O wha fofonga mai foi. I ngata foi leo lau wha unga ia te ua lea li. Tau ni mea whainga ruenga ta mai te wha o ngā ina. I le nea fiafi le tua. Ia nā tio ma ua tangata whaatau wa. Ia ali lo ma malu le nei pōle ali. Ia ali lo ma tautia lo mātou atua le nea fiafi. E ala i lau upu wha au uina lo mātou tama. Awa ua mātou i loa le ali. Ua lata lo toia fio mai lo mātou tawa. Peo na wheta lai lau a fionga. E leo se taimi o lo mātou tusi lima le atua. O le taimi o le mātou whiwha ma whana i lau upu. O le ala lea lo mātou tamai le nea fiafi. E o mātou whaatonga i a te oe a nganga pa i e le nei pō. Wha waulonga lue mai le atu. De a mataino le nei pō kalame se i a o ilo na wha ai wina lo mātou tamai. I a tele so vi inga ia fo i atu i a te oe. O dia le tali i mātou mafuta le nea fiafi. Wha o ngā pelona ola au na le atua. Ngā lue le nea fiafi le atua mo le manuia o oe no mātou tamai. I a tele lo vi inga le nei pō. Fo i atu i a te oe Yesu o no losu afu. Amen. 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 Ia. Io ngaua. Ia le atua nea fiafi o te iro le ue lunga le. Le ue lunga tātou po kalame i o se mata upu fo i wa. O mai e le atua e le nei pō tātou te tui tala noa ai. Ia tātou whiwha mano sia i e fo. Pe on tātou iai la fionga le atua. Ia e au ngā le upu le atua ma le a fionga le atua ina ia. Wha malosi a tili e peo tātou tangata au aunga i le atua. No o kako wawa ai le nei soifuanga ma le nei lalulangi. Amene wa maka inga whememe a i le lalulangi wa maka o ngā le koiloa e le tangata le mea kakaunga le awala ma le mea kakaunga ko wai. Ai se ha o ngā kako wawa ai o whai longa ia le mai le fionga le atu. Le ua mafua le nei afiafi. O koe au mai le upua le atu ina ia koe wha mangaku. Inga ia toe wha manatu ma toe tau longo atu i lau fina ngalo. Ia me se foi o tātou loto. Inga ia whaua atiti. O le tangata le totonu le mana o le atu o le anga a manuia tangata le totonu. E manuia foi tātou me whai. Ia la le atu o nia fiafi. Ia la atu le avanoa i lau au ngā le atu. Ia e te amtaina foi tā proklame le nia fiafi au tātou whaasoa i pēa. Ia. Fai eise me te fia komeni mai ai. E ai foi se wha marosi te fia o maia. Au mai lunga tātou fai tāwai ma tātou. Amen. Ia ai sili o na mawalunga i le vi inga o le atua nei pō. Praise the Lord. Ia le ringi le fiafi o i le hallelujah. Papa ai ali le lunga soifonga. O te whaafutai i le atua ona o le rofa tu no o le atua ka wa ai ka kus ile tusi na Roma tusi a Paulo l'apostolo Paulo ya Roma na tu e fa manatu e Paulo ya Roma ole tangata ia e fa le ton ole tangata ia e leanga matumu leanga sala ai o te fa tai ia tua ilana mi o tonu wa ta wa mi o tonu na ita to le tangata Praise the Lord. Awa o le tangata na fau i le mata i sau o le atua. Ia e loa ma ua, ma ia o mauti noa. E iai ia le mafuanga. A tonu ai ia le taimi tātou te le mafau ai i le aso ma le aso i le mafuanga o lo wola mai. O te whaafutai ina ua o toi whaitau i le mata upu le Roma na e lima. Mai i lona whaitau ina whai mua mai o le nei ua tau a mea tonu ina i tātou i le wha atua. Hallelujah. Whai mai o lea ua tātou le lei ai ma le atua. Wa ai le ese le lona winga ua toi wha marosi mai. Ua toi au ngani mai le upua le atua. Ma ua toi tau tala mai ma toi wha manatu mai ia te oe ale peli. Ao e maua lewa noa nei e te wha longo mai i o maua leo o toi tau longo atu ia te oe.
Awa ore upu le fiong pa ia le tufamai e tupu le whaatua tua. I le tau longolongo. Lona winga a lein tangata e tau longolongoa. Pe hale pe wha malo si o tatou wala tau mawhai. Awa o kako o tangata tau mawhai mo le atu. Hallelujah. O te vi ia i le atu. Awa wha mai le upu le atu. O le ne wa taua me tonu wina i tatou. I le whaatua tua. Hallelujah. O whasiri la ia. A lei se whaatua tua e le mawhai ona taua me tunuina oe nale pele Yesu ke wiso oe nale tangata ke wishano oe nale tangata e fia e te alu e ta o oe o le afafine o oe o ta o oe o le tali o le atua a o vesili la e fa fea ona taua me tunuina o ha ule nei e fia o te tau longolongo ina praise God a wa fa mai le upu e perva mai e tupu le fa tua e fa fena Winga e tupu no winga e re tu mau I e kaunga nga move your faith should be moved in a step by step. Hallelujah. Mai ore fina ngalo fo ile o le atua I o tatou wolanga au auna. La ke ushano por ainga o le atua o mafuta ba ndefia a e fa longo mai a e mafuta mai. Por mana ia mo tue fa o tue au mai e le atua I o tatou loto. Ina ia e loa o oe o le tangata. Wa taua me tonu ina. E leise tatou wa me tonu. Hale, wha mai o le tatou wa me tonu. E pei o le ie e pisi-pisia. I le mai, ai ngi se i pa e pisi. E te reifia pa ai. E wha atusa I le anu tonu o le tangata. Hallelujah, e o te wha whitai le upu wha uina le atua wha mai. Wa taua me tonu ina I tatou. I le wha tua. Praise God. O ha mai lo whatuatua lo atu pele Samoa. Le tama ma le teine talaho. O ne ngalo ia oe. Hallelujah. O le vaenga le e le mawhai ona. Ona tu I titia pea. O ne I tau longolongo ina le fionga pa ia le atu. O le mana onga fina ngalo le atu. Ina ia tupu lo whatuatua. Ai ala ona tupu lo tatou wola whatuatua. Whanau talaho. Fia e whaalongo le fionga pa ia le atu. Fia e mafuta pe a tau longo le fionga pa ia le atu. Lango le upu fe mai e ei le ola. Fe mai wo fa tusa e pei o le meli e so mali. E pei o le sa mala na te tui mo moima. Le papa. Hale fe mai e pei o le fasimoli nga. A mai nge le ola I ka ko sa mo. O le fasimoli e te fa malu wai. E tai foi tanga mea. E mana mia le mama. Au fa tu sai da fionga pa ia le tu. Hallelujah. Wa ta wa me ruinga o ka ko sa. Le ai se al meu tonu. Sa ka ko sa ka ko. Ya ile lo pala le sala. Ai o te fa ftai le manatu mai o le tua ia tsoi. Le manatu mai o le tua ia te ma ua. Hallelujah. Ne le wo mane tu vai ma tu e tau longo le fionga pa ia le. Ma kene o ma u o tangata o na fa tau fa. Ai o te whawhitai I le anganga pa ia o le atua e whaua I o maua loto. Ma te fia, ma te tutu e tau longo. Hallelujah. Ia te oe lo atunu pele Samoa. Hallelujah. O le upu o le atua e whau nei, whau tai au, pe whai whaafia. Aia, e whau I teimi uma. O le atua e whau. He is new every day. Hallelujah. Praise God. Mena te mita I lo atua a waiwha mai. E taua me tonu wina I tātou I le whatuatua. Hallelujah. Longo winga. E au ngā o lo wola whatuatua. Ala whai mani kumbori tuspai e tupua le whatuatua I le tau longo. Longo winga o lo fia e te whaalongo. O lo fia e te whai tau o le upo le atua. Hallelujah. E rei whai mai le upo le o lo fia ke alu longo. E tupu e lo whatuatua. O lo fia ke alu. Hallelujah. Fia e mafuta le mea o lo tau longo I le upo le atua. O fea lava se vaenga e ke wha longo I le fionga pa ia le. Aua nge e ke vai kuro ka ke le fia hape o le fai au fo o le ka fo ke masa o ka ko aina. E au ne ngalo e o le fionga pa ia le atua. Hale e au ngā mo oi. E au ngā mo so stanga pe ke fai pe ke lo le fa linga e sau mai ke nese e ke mana o mi ale upo le atua. Hallelujah. Pe tatu te propoto le fionga pa ia le kero orkele horo whalongo. Ora upo le mai orkele horo kako whalongo.
Hallelujah. Tau longo. Longo winga e au ngā te no tatou talima. Hallelujah. Aua nei wha au ngā se ina o talinga ki wha longo I tala le lalo lani. Hallelujah. E mana ia, e le lei. Praise God. A are me sili o na tā ua I le fionga pa ia le atua. Or kako fia. E wha longo le fionga pa ia. Aua, e tupu ai. That you make your faith grow. Hallelujah. You know, hallelujah. Ai se la au e ki kamu ko ai. E tupu ke ka fua. Ke wo oso se moi. E se lo mana o e asu hoingi. I asu wemu. Oso se pala. Ki e waisinga vai e wha su e wha pe ngalo langa o tangata e fia e wha longo le upu atu or ke mea e wa e o talinga I le upu atu e le koe umaru mana e ki wha longo gongwe a misi se aso e ki wha ngongo hallelujah or mea whi ngai o su wha ia ngō fia I tātou e le whini ona wa ngau I tātou le fionga pa ia le atu or ke mea e tele e tātou Hallelujah. E tupu e pēr tātou fia e wha longo le upo retua. Wha mei le upo retua, wha mai. Hallelujah. E tupu wa tau, e ta uai oi. Hallelujah. O oiro tangata ami o tonu. O oiro tangata. Hallelujah. Wa ea laka I le fiong. Laka le no fuali o le atua. Ai le mawhai tangata e lea. E le mawhai tangata nga sala ona lata I le atua. Famai Isaia famai a o tau wanga sala o faile ma bapu puli longo winga e le fia sila mai ai le atua hallelujah ya te oe le tangata hallelujah ta ua hi le ngo Yesu pe a kako fia e faile sala ma kako e le ai la ai o te whaftai le fionga pa ia le atu famai ua tau ha me o tonu nai tātou I le wha atua famai le o le mea le ua tātou le lei ma le atu oka Hallelujah. Whaftai Yesu. I laua meo tonu. Wanga o le atua e ira na meo tonu. Whaftai le atua I lona alo pele. O wa o ia lea na. Hallelujah. Na whaia le meo tonu. O ia lea na. Hallelujah. Na maliu. Wa tawa meo tonu mina ia. Haru tangata e to tasi. Hallelujah. Na maliu ona. Mana ia lawe ina oe le tangata masala. Lawe ina I ua le tangata wha le tonu. Ai o te whaftai. Hallelujah, ilana upu e wha malosia o tātou roto, wha malosia oe. Hallelujah, auange e wha vai. Auange koe la foha I au penga o le taua. Hallelujah, ao e wha longo pēa. Ia ea, wha malosia I oe le tangata o le atua. Wha mai ua tātou le lei ai. Hallelujah. Praise God. The English verse say, therefore, hallelujah, since we have, hallelujah, been justified through faith, hallelujah. And we have peace with God through our Lord Jesus. For my watato le ai. Lo winga tau mai o oe sa. Hallelujah. Yu tato ma bla. Le ruai tangata. Hallelujah. Sa ora ka ngaka sa va vali fa tasi male atu le atam. Hallelujah. Sa tana noa fa tasi de mamalu. Come in the presence of that garden. Hallelujah. Hallelujah. Sa tala noa le tangata sa feo hai. Malona matai, malona tama. Hallelujah. Hallelujah. Ai ina ua le usi tai le tangata I le atua. I le whatonunga le atua na whaia atamu mai. Ua whaatanga. Hallelujah. Ai panga lea. Ke lo ora ke mea ka kea. Ka ke le talia le uka. Ke mea e whaia I o tāloto. Ora te mea te le usi tai e fionga pa ia le atua. O ka whaia lo le sala. O ka kākango loa le sala. Praise God. Ai o te whaftai le atua o ia o le atua e alofa. Whai mai wa takwa me tonu ina I tātou. Hallelujah. I le whaatua. Tu whaftai I le atua. Me le whaftai lo loto I le fiona pa ia le atua. Se po ke vai. Pe whai mai ka ngaka o ke le lo se me ke lo. Ai o ke whaftai le atua umana tusi. Umana tusi le a au le atua. O ke popole. Me ngau ke mika I lo atua nga o le atua. E fia sila le atua le loto o tangata fa mai, yes Lord, I want to speak for your glory. Hallelujah. Aisha, langa oro o atua lewa, wa o le lei ai, o le ami o tonu le o Yesu. Hallelujah. Wa ma fai o ma le lei. Wa ma fai no o so le no fuari o le atua. Hallelujah. O te vi ia I le atua. I lona fa ma oni sa moro atu pele. Vi ia le li wa sa wa me tonu ina I taua.
ona oi ona o le fa'atuatua haleluia e au ngalo fa'atuatua haleluia aia o lo fa'atuatua le ua e mawhai inga ia le atua whaamangalo mai ia le atua o se fo i hau luma haleluia e mafua mai ona ki fie ki alu lalu e fie e whaatanga le upo le atua e hea oa ia i o tātou loto e whaatonu tonu i o tātou tangata le anga haleluia ua kako le lei hai haleluia o ki ngalo e ki oe o ke mpole se fa mai ranga ke anga se fa mai Yesu o oero ranga le lei o oero tangata nga o oero tangata manuia e mafua mai ono ka ko fia ka ku kia fa longo le upo le tu ka ku fa mo la lango haleluia mai Yesu tama o lo wa tali ina haleluia tama o lo wa fine le na aisha inga o e fa mo la lo ile upo e tau longo pe ana au na lungo so se ala leo o le to se ke me ke fa ya ba de nga ya fa mo la lo le upo le tu ni ele ni tu na no no soma haleluia glory to God. Thank you, Jesus. Amen. Te loa we mai mo mai la fia fina. Thank you, Lord. Praise God. Praise the Lord. Ele o matu tu le toto Yesu. Lo wa inga ile ne ya fia. Praise the Lord. Awe mai mo mai po e fa fofonga mai le fia fine. Ke manga ko e fa manatu ya te oi. Au to fesili o ta loto ile porne. Praise the Lord. Ele i tupu, ele i awina mai ele atua Yesu, ole fesili mo ta ua. Hallelujah. O fea sa ka iai before Jesus. O fea nga iai o ka haolanga, o fea nga iai o la ta sabalinga, a ele i au mai a fai mai le kala le afionga le atu. O le nei, ua ta ua mioton wina i tātou i le whaatua tua. Hallelujah. Mai o lea ua le lei e o tātou wāma le atu. Hallelujah. Mai ka ko ye le alofo le tu. Pe meta la kuspa ya awa tātou sa tātou tā fefea, ma tātou leilo loa. A o le nei wa tātou to e li liu mai i le na te taitaina, i le na te leo ina, ma le wa ta ua mio tonu wina hai tātou le nei afi afi. A o le ka ma whai inga ia toi tala atu le afionga le atua, whai mai le upu le afionga le atua. Fai mai o ia foi o tātou maua mai ai le taitainga. Amen. O le suafa leo Yesu Keristo. Fai mai le kana kuspa ia. Amen. Na kākou wha le tonu ma tātou wola mai le angasala ona o le urua i tangata. E tala noa ia a tamu. Amen. Ai waku kākou maua le saorotonga o tātou maua le manuia. Fai mai le kana tangata o le atuanga kusia ia roma fai mai. O le nei wa taua miotonu ina i tātou. O lea wa le lei eiro tātou wāma le atua. Praise Ongo le suafo Yesu Keristo. Hallelujah. Ia whai mai kala le afionga le atua. A wā wa whaapeo nā lofa mai o le atua i le lanulangi. Ke mga koe whaamanatu ia te oelo a inga i le pone. Ele ingata le alofa o le atua se kangaka wa le leire o langa. Ele ingata le alofa o le atua se kangaka e ko anga le lotu. Ele ingata le alofa o le atua se whaife au po se tangata wa whaima o na o langa le to anga le lotu. Praise God. Ai whai mai le afionga le atua wa alofa mai le atua i le lanulangi. Pe me inga ia le whano se tasi e wha atua ia te. Amen. E whai mai le afionga le atua le kau mo whai le afinga inga ia tatala i o tātou loto whai mai o le ne. Ua ta ua mio to wina i tātou. Ono le suafo Yesu. Praise the Lord. Whai mai le kala le afionga le atua. O lea foi. Ua le lei e lo tātou wāma le atua. Ongo Yesu Keristo. Praise God. Pai tātou le alofo le atu. Hallelujah. Ke lola ukala i le afiafini. Po ara ko inga me tutupu tātou bolanga, po le ara tātou wa ai le nei langi o wha mai ma mea uma o te ta watu ia te oelo a inga i le porne. E le o ko yeise me au ngā wa uma ngā ave Yesu lunga le sātau ro. O kai ko vai inga ma tātou wha fita oli wa uma na tau lunga le sātau ro. So all we need tonight o le kako wha malolosi. Tātou tū mau le saorotonga. Whenga karangoa i le apostolo i a karatia whai mai. O le nei o kou mau saorotonga o umanga wha saoroto.
Wa umanga fa sa loto I ka ko Yesu ke viso. Hallelujah. Wa umana ta wa me ton wina ba ai le lo fo Yesu ke viso ya te tato. Fa ba le fio ngale tu o le wa le ai lo tato va ma le tu. O le fesili. Anga le Yesu ke viso ma le lo fo mai o le tu o fio ya yo ta o langa ile ne fia. Lo ai ngai le nei po tala le fio ngale tu. Ke lo o fa I ka le I ka upu le ke lo ai. Peo ngai nga ngo maua la fa longo le fia fio eta no fa pe o le afionga le atua e fo I tai umba e ide la ngona ya tato fa longo tato wa vai fa mai a se o ka upu fo nyanga fa ka wa ngafi o le ka upu fo nyanga fa ka wa po ke lo e le afionga le atua e fo I tai umba e ke me e fia la wa ai me o ngai la langi e ke me e ingo ai la wa ai e ke mi ngaka la wa ai ke le ko manga ai a wo lo ele a fionga le atua e fo I tai uma ai ma fu yonga manga o le a fionga le atua inga ia tala pea ma ta pea le le o le atua inga ia fa fo winga ka ngaka le ko komo ka praise the Lord yango le a fionga le atua e fo e manga o mia fo le fa fo winga o ta o langa ai mai mo mai le ne fia a fai au ia se me fa le ton wai lau sava linga ma lo soifuanga I lumbo le atu leo ke manga e koe ka waku ya ke oi le fiafingi wa ta ua mi o ton wina I tato ono le swafo Yesu Kristo ke le rapor mafuanga le fai merkala le fionga le atu fai menga ku le mamalu o Yesu le laki e nga sawa se I winga e fai o ia ma winga o le polonga ale o tato sa loto. Hallelujah. Ale o tato manuia wa manguia o ka ku ai ngai le o tato. Wa ka ko maua mea una le o tato. Ai ono le swafo Yesu Kristo. Amen. Fa mai wale le ai lo tato va ma le tu. Fa mai no kala le apostolo le tusia e peru fa mai. Amen. Wa ya I tato le na fa moenga. Amen. Pe se taulo le anganga. Praise. Hallelujah. Ai fa mai le fionga le tu. E si dinga malai al ka ngaka e ngaka le lalulangi nge. Hallelujah. Hallelujah. Ke lo ele de suafa le Yesu Kristo. Praise the Lord. Nga ongo sa I lungo le sa tau. O ronga fa moenga. Inga ia ola o inga ia ola. Amen. Hallelujah. Fa mai le fionga le tu. Ua ia te ita tole na fa moenga. Pe se tau lo le hanga. Amen. Ke lo e kako fa kang ha Yesu e fa kako fa moenga. Praise the Lord. Tato fa tanga Yesu e fa kako fa moenga. Hallelujah. Lenga fa mai le fionga le tu. Ele ile lo tato wa ma le tu. Ainga ma fuonga manguia matawa mi ton winga I tato ile fa tua. Ma le lo tato wa ma le tu. Ongo sa o Yesu ngwa sa tau. Pe mai kala le fionga le tu. Nga fa tau va ya te ia le mai ngwa sa tau. Ongo oli le oli. Maka ngo le mea sa fua ma por kalambe le tu. Amen. Inga ia ka ko sa loto, ina ia ola o ele a ingo le tua ina ia tato maua le sa loto. Ale o tato maua le ola ma le manuia mai le tu. E se le manga i o le afionga le tu. E se foi le manga i o se tangata e ngati kalia ma le loto ti ngā le afionga le tu. Amene, fe mei wai te I tato le na fa moenga. Pe se taulo le ananga fe mai ele matosina ai ua mausali. Ke lo ele o se tala fa ngongo le ngaruenga Yesu Kristo na fio mai e fai le nei lalulangi. Ele tu la fo ina fu ele atu lo na halo pene. Hallelujah. Ai fe menga ia au maia lo na halo pele o Yesu Kristo. Inga ia le fano oe le aingo le atu. Hallelujah. Fa mai ele ngata fo I lea. A ua tātou mita fo I puapuanga wa vaila ka ko ia le afionga le atu. Le wakala ngoa mai le upua le atua le olanga le kupu. Amen. Le nga le se kanga ka au mai le ingi fa fita o mi mai puapuanga. Ai a tātou tō mā natu le puapuanga na whea ngai mo le Yesu Kristo. Nga o ngo sa ia I rungo le sa tau. Le o ka ko mangui ai. Whai mai
Ranga o le pua ngā whai mai e mita fo I pua ngā. Ina ua tātou I loa o le pua ngā e tupu ai o msa. Amen. Hallelujah. A le ngau whai koe ngi le tala noa ai le tusi lea e peru whai mai. Whai mai ngā ongo sai. Whai mai ngā whaatau waa I ate ia le lava ha le sātau. Ngā ongo sai fo I pua ngā. Amen. Eo e le ahinga o le atua e le neipo. Au e mafuta mai le nea fiafiu ke mga o koe whamanatu lau loto. Tātou te mana o mia Yesu I o tātou wolanga. Kei mi umma Afrika ki whaalongo pēr o ngei o kai au. Bahaso umma o totoe o lo tātou wolanga. Wa kākou mga o mia le tali o Yesu. Whai fesili whaafionga ka lia Yesu. Ale o tātou whaalongo I le upua le atua I le fiafinu. Ua ta'ua mi o tonuina. Ma tau le leia I tātou, ma le lei lo tātou wā ma le atua. Onga o le ono sa'i o tātou wali I whaolo. Praise God. Hallelujah, ai whai mai le awhionga le atua, whai mai ia ia te I tātou, whai mai wa ia te I tātou, le nā wha moenga. Whai mai le awhionga le atua, nga o le kangaka, nga ke kalia le suwafa lea, nga o le tangata, nga ke kalia le mana leo le anganga o le atua, e whaola ina I le aso e. Aso muli ma le aso e to ia fio mai ai Yesu. O lea tātou te wha mawhana I le upu, ma tātou wha malosia I le upu. O ngā kākou ke rei o le aso o le atu. A o le tāhua le nei taimilo a inga I le nia fiafi. E se le matau ti o le alofo o le atua. Awa I kako iei le alofo o le atua e le mawhai o na tula fo ina I tātou. Hallelujah, sa kako ka whewhea mai le. Mai ana mua sa tātou tā whewhea mai, sa tātou iai ala whainga tā, sa tātou whaale tonu. E ngā winga mai e lea tuolo na alo pele to tasi. Whai mai ina ia le whano se tasi, e whaatua tua I a teia. Ia kākou maua le ola e whaavawahu. Whai mai upu whaapea na apostol. O onga whaafika uli ma onga, whaale tonu ma hanga sala uma. Whai mai wa uma na tatanu whaatasi onga o le maniu lea. I le papati songa I le maliu o tātou wali I whao. Whai mai inga ia tātou toi ola fuata. Whai mai ina ia toi fuata ina o tātou wolanga. A o le upua le atua le nea fiafi. Koe moli atu I lau loto I le nei polo. A inga I whanau le atua I le nea fiafi. Ina ia tātou toi la ngona lava le alofa lea. O le kaimi o le whai o tātou filifilinga sa o loto. O le taimi o le whai o tātou filifilinga, tātou te manuia, tākou wawa aise o tātou atunu. Ke le ia o whai ngatā ma whaafita hulu. E tangi le loto mo ka wawa ayaku mo whaalongo atu. Ke le o nisi ahinga e whapenauna iai whai ngatā ma whaafita hulu. Ke lo le mea le wakupu ni e ngolanga. E leo koe whewhea kanaka e whasioti tangata. Hallelujah. Amen. E leo toi whewhe ale tangata e wha o le oti le isi tangata. Hallelujah. A o le maangahi o le tangaka e ola I le awhionga le atua. E maa lamba le leilo na olanga ma le mea kauwhai. Hallelujah. Ke leo e sau ki Apollo. E leo koe savali mai o makua I maa losi sau le ali o le nila lulangi. Wa kau mawhai e sau inga ia wha se inga o tātou loto. Ai whai mai le awhionga le atua le neipo. Toi wha manatu mai a te oe maha ure a inga o le atua. Ia kākou I loa le pōne. E le I kau le leia I kākou o se oa le lalulaki. E le I tau le leia I tātou ono se ingoa se I kānesia. Hallelujah. Au o tau wā mi o tunuina I tātou. Ma tau le leia I tātou. Ongo le suafo Yesu ke visu. Amen. Ia le atua ni e fiafi. Praise the Lord. Malole. Malole sai. Malo foi li. Lo teli le atua. Oua nge ni e masalo I lo wola au. Ia e au na malo mautino. Au na malo I lo e o oiro tangata manuia. Wa ole fina ngalo nga ole atua ia te oe. Mahau le tangata ole atua ta ua oe o whae nau ole atua. Oa o ka o ese mai tātou le lalaki. Amen. We are separate from this world, but we thank God for His grace. O bengi whiki e mana o le atua ina I e loa le tangata
o ta ua o lona whawhinia mo lona tani. E pengi whiki oi. E ile taubi o le atua i le tangata wa taua me tonu wina. Le mafu anga na whai mai e poro. O le nei, wa taua me tonu wina i tātou ona o le whātua tua. Hallelujah. Longo winga hallelujah. Au kama ku sesi whaupunga. E ei le pengi whiki wa umana a watu e le atua. Mai e tuina atu e le atua. Surely God will benefit someone, a person, hallelujah, a man or a woman, a young girl or a young boy, hallelujah. Wa takwa me tonu ina. Hallelujah. E mafua mai ona o le whātua tua lea. Hallelujah. O pei whiki le whai mai a. Through faith. Hallelujah. O ke mia e ke whātua tua i le atua. Lana winga ro whamtalanga. E alanga e fia nga e te whātua tua. E tupu le whātua tua inga uea whaarongo longa le upu a le atua. Ke fia ya e wa i o talinga. A wa o talinga e whawhanga ina loa. Whātua tua ma le tupu ai o loa. O loa mauti noa. Even though they are not seeing God, but deeply inside of you because of that faith. Hallelujah. That is feed from the word of God. Hallelujah. E whawhanga ina. Lo tangata i to tonu e mafua i ona. E uia ngarewa ai e o tātou mata. Hallelujah. Ile tino. Aya, e tari tonu. E tari tonu lo loto. That you are trusting God. Fully trusting that there is a God in heaven that will benefit. Hallelujah. Through faith. Hallelujah. Praise God. Ole e tau mea le upo le tua. Hallelujah. Mea kau ki fia le upo le tua. Langa ka kere anu. Lausunga le wao. Lausunga le kula fali. Lausunga le makai. E ka unga mea pe. Oa ni pengi fiki. Le ai. Kero ahao na e fia ki anu le upo le tua. Hallelujah. Langa o le tua. O ia o le anganga. Langa e le wha le kingo le upo le tua. Wha wale mole lo watanu pele sa mua. Hallelujah. E wha le anganga le upo le tua. Amen. E ka kau fo ila ia te oia le tangata ia lofa i le atua. E ka kau nga e whale anganga. Hallelujah. Praise God. Fa me e ui au kako sawa wali le kingo. Aya, kako ke le ola le tino. Aya, o te whaftai le upo le atua. Sa moro atunu pele. Fa mai. Hallelujah. O loo ia pengi whiki ia. O le ta ua mele. Ina ua ia te oi. Hallelujah. Le upo re whatua tua. Hallelujah. Fa mai. Hallelujah. Mention here my peace of God. O la le pengi fiki e le lei he vai. O le pengi fiki mua nga e kupur ngaka e whātua tua. Ngaka le waka a me tonu wina. Ona o le whātua tua. Whemea e le lei he vai sa moa. Se pe whai mai ka ngaka o hero ngaka le anga. Pe whai mai tangata. E kusi le lima laka. Langa. Ona ngaka kula le tangata. Pe ke whai a me le lei le atua. Hallelujah. Peki fai yakwa ia isole. O kere o koe ula. O kere o koe anasala. O kere o koe pelo. Aya. Ele kare kongi. Langa o le natua. That is my natural. Langa, that is a human being natural. O le le tari tonu. E mafua mai. O ngaka o le lalo langi. E le fia whaana o longa le upo le atua. A le o toi wha malosi ati oelo atinu pele sa mua. Le au kerusiano. Pele Yesu wha pele. Se ke pinga o kako makala. Au e ki koe pole fua. Au e koe a mga ia fua pola e motu mai tua. Hallelujah. Awa e savali mo le atua. Savali sa o ai luma. Ke kuala koe e whaila totala. Kuala koe e point a finger. But all you want to do is to praise God. Hallelujah. Is to lift up your hand and say, Lord, I praise you with all my heart. I honor you, God, with all my life. Hallelujah. Mga aulia le tua le tangata. Honor him with all thy heart, all thy strength, all thy might. Olo malusi uma. We au nei le se ka ngore koe e tulei mai ana fa muianga. Hallelujah. Se tulei mai he will pour out that he will benefits. Hallelujah. Ala ping fiki mo muanga fa bea. Ele lei wala lei e ka ku se. Pero ke mika i le ngai a kua pe fai mai ngaka o ke anga sala ai o ke fa Lord, I thank you, Lord, for your peace. Hallelujah. You have peace with your God. Hallelujah. Wa ele lei ai, wa e file mu ai.
Hallelujah e sapi hai. Ai se afe mea. Ona lea. Ona ole grace ole atua. Because of that grace, you have peace with your God. Hallelujah. Where go for ya oi lo. La lo fale. Pele ai ese me ai pele ai asa utupe. E fia to tono lo loto e mafua mai. Ona ole peace. Ona ole file mu. E mafua ona file mu lo loto. Ona we fia ki fa lo longo le upo tua. Ona we fia ki sa ili le tua. Sei tango mai le koe au mai lo file mu. Sei tango mai le tua au mai le malo le tua to tono lo loto. Sa mo au e ke polo ka ko ai ku me tu po la langi. Ia fa ai o tatou. Hale au e koe vai lalo. Au e koe fa longo i upo ngi la langi ai. Ia fio tatou taringa ka ko ke wa i ka ko fa longo. Ele upu fa wina le tua. Awa wana o le upo le tua. E tupu ai. That your faith will grow. Hallelujah. That will rise. Hallelujah. Ia tupu ai. Hallelujah. Ele lei ai oi. Hallelujah. O ke lo fa lo ke lo e fufu ele upu e fa mai na i lo tangata. E akili nga e fa sanga i le tua. Hallelujah. E ke le popole ai. Po a kala ka po a me tupu mai sa moa. Au e popole fu sa moa. Ai sa. Oro ka ko au nei le tua so fua. O io le tua ya. E lo e mai le ko me uma. A me popole le tua. Nge i le fia ila na upu. Hallelujah. Se sa le tua e fai le lenga. Oro upu le tua nga ke fa le lenga o ka o loto. Hallelujah. O le anga ka e wa i kai se ai va ai wa. Wa le lei he lo loto. O le lo mo e fai ha chala. O le anga ka mai ku o i lalo fai chala o na fa na ia. Se e fia ai sa e ma fu mai. Ongo o oira. Wa e fia ke ma fu tele upu le tua. Hallelujah. E ke fa mo wala lo ia e ke ni umo lo so ifanga. Hallelujah fa mai peace with God. Hallelujah. Ua tātou le lei ai. Hallelujah. Praise God. Male atua. Aisea e mafua mai. Ona o tātou wali o Yesu Keriso. Hallelujah. Praise God. Peace with God. The benefits that the grace of God will be upon your life. The other thing, it's hope. Wa e fa mo ai o le atua o loa o lo tarita o lo man mai tarita o lo malosi. Hallelujah. Pea ngolo langa nei nga o mea ki nga o nge e mafafau nga o mea le leia he o mai le soifuanga ni sa mo ai o ke faftai mea ngai o ke fia e manga ora ko e inga ia fa hali tino mai lana upu inga i o ka ko ngofo malama inga i o tatou i loa po le ale le anga o tangata ai kero na saungia e le atu o na ropeli ka ko mamlama sile tala ila matanga lalangi fai e le atu o tangata fa me wa ai everything was perfect was 100% perfect and good. Hallelujah. Ere au mai e le tua lo na lo ere I fakanga au mai e le tua lo na lo. Praise God. Hallelujah. Ai ina wale usita I le tangata. Ai ina wale fa longo le tangata. I le afiong pa I ale tua. Pero a onga ko lo fa I le tua. Mai le tua. Tausi la ana la upu ma tausi. Nalo wingo le tausi. Ka ngora fa tai put into actions. Afa mai le upu le tu o ke ngoi o wa ngoi. Hallelujah. Afa mai le upu o wa fa lo o wa fa ngutu lua. O wa fa o. Hallelujah. I say. Pale fionga pa ia le tu is straightforward. Praise the Lord. Hallelujah. E mana o ale tu ina ya fa wa ta tu fa tu. Ina ia ola mama tangata. Ina ia tawa me tonu wina le tangata. Amen. Ina ia inga io ngako pengfiki. Nana pengfiki ka ko le lei e mutato watua.
The grace will upon your life, upon your family, upon your children, hallelujah, upon wherever you are. The grace of God will continually bless. Hallelujah. Hope. Praise God. Assurance. Ole atua ngakea tauia lo taua ole atua ngisauia ole akua ngakea ngake faia me ume mana wai lo loto. Hallelujah. Or perseverance. Hallelujah. Loa ongo sa. Praise God. Langa ale kupu me ngapengi pe no fai atu ole langi au nge mangakua nga o me file mua ke oe oro ora fa na inga nga me fide mu ile ai acha e manga ole ko inga ia fa ilo a kuia choe a ele exo mo sai kana me ke karo ile ku fa ile ko lo sai ake e vatu fo ile choe fa vita ia fa ole lo choe sai ia fa ole ale pingi fiki le manga ole ko e pingi fiki ha oi ile mo sai ile mo sai e ke ka ngura your hope le me ke fa mo al ma le o pore tu o koe tau longo ne fiafi inga ia fai lo me ha te tatu o le alofo o le atua ele mana o le atua ka kuki ma sa ka kuki ngumi ai kuku i le fa o tanga na o le atua fa ale tino mai a te o le pele le tangata wata ua o le fafine o le tali aisha e mga o le atua whoever receive, whoever believe, he gave you the right. Hallelujah. Ole right langa inga ia loa ele tua. Wata wa me tu wina oe ona ole fa tua. Praise the Lord. O ka ko le ai. Hallelujah. Alma ngai ia. Foi pulonga lua na o ia foi wata tu mo wa ile. Ta inga ile ni rofa. Tu no. Ta to te ai ile fa tua. Hallelujah mai. Wa ka ko wa. Na ole ko inga yo ka ko mo wa ta inga ole rofa tu no. The grace of God. God needs, hallelujah, to pour out His grace so that we can know Him for sure. Inga iyo kako mauki mua. Hallelujah. Po wa me tutupu lo soifuanga. Wa me tutupu lo wolanga to tono lo ainga. Asia, e manga wale aku kupu me ia. Inga ia awane ia. Faia sautala aia e fa tua hai ira tua. E manga ole aku e faua kakua. Lola fa tua. Ina ia tak wa me tun wina I tatung. Inga ia awangi ko e faia mai satala lalang. Hallelujah. Se e fi wa lalang e fa kala. Am ai mai ia o e ha ke mu fo e ngai ko tu lum male me. Kero e faia ngasi. Faia fa mai e te waka mai ia. Te waka fa fia ia. Ai mai a te oira fa fine, oira tina ke Cristiano o oira au na le atua. Ai ke ai ke fia oi. E akiri nga fa au lei o ele atua. Akiri nga ela po ai sia. O mo le mi o tonu o le atua. O ngai fa mai na I lo tanga te tonu. E tupu ira lo mana na e tupu ilo wolofa. E tupu ilo lo to onsai. E tupu ira lo fia. E te au na po le ai o se me po le ai. Po le lunga e kupu e tupu e pio lai hallelujah e fau e fa mosa li ai langa e manga ole aku inga ia fau lo fa tua e fa mai e per ia se fa ku kero nge ile ai ia se fa tua to tonu ia titatu ai mase la ia mase me la fia mai le tua lo wala langa lo por tusi e peru ha mai Alexia Sauria Australia e mwale fia ai ona mana ongo le tua inga io kako wilo manino la na fianga pa ia inga ia fa tupu teleina inga im fa ingo reset e no fa tua a maka kuro pone a maka kuro le fiafinge sa mo wa me o nge manatu fa pe orga ki ushano o tanga tole tu ele ka kaunga kupu me ia lo so fona ele kaunga fa se kala ka ia kia ele kaunga ko si ia lalo o na le tu au ke poli hallelujah por me nga lenga manga o le tu e faulo wolanga hallelujah inga ia no foto things that will happen in your life for a purpose that God's want to build up
your faith so that you can stir and you can realize that God is looking after us. Hallelujah. Ole atua o tatou sulfai. Lia le li. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tai le atua le na upu nei pou. Yes. Praise God. A tātou nofo ma tātou mawhauwhau. Ia makua I kako lo loto lo tātou mawhauwhau tā upu lea. Praise God. E kasi ale le mafuanga le wa lenga o mai le nei. I le nei afiafi. Kako mawhauwhau I le alofo Yesu ia te oe maha o le ahingo le atu. E le isau Yesu e va ai po le are ko inga sala le ka ke faia. E le isau Yesu e va ai po ai a o le are ko inga sala. The only reason nga lenga sau Yesu le lalulang. Nga sawa inga ia fa mata nga le sa tau. Inga ia tawa mioton winna ka ka sa ka le nga inga. Inga ia lave inga ka ka sa fa mapolonga. Inga ia tau le leia I tatou sa fairo tatou va ma le atu. Sa ia le mea nga fai ma nga punitia le manuia o le atua. Le manuia o le atua I to tonu o tātou wolanga. Pe tai ona o le ono sai o le nga wha asata roina. Fai mai le afionga le atu. Ese le alofa. Amen. Fai mai wale ngate na taua mio tonu wina I tātou. Ua le leilo tātou wā ma le atua. E le ngata I le nā. Fai mai o ia ua tātou maua ai le taita inga I le nei alofa. Hallelujah. Peo mo fai aku le makanga o le afionga le atua fai mai. E kasi an mafuanga ngā lengkango le atua a winga mailo na alo pele. Peinga o fai ele ingata le sila le atua se kangaka loku. Praise the Lord. Au e mai mo mai le afiafiri ngei. Hallelujah. Peo mo fai mai lau auna le atua. Pe fai mai tangata tātou te leo ngā. O te ta watu ya te oe le afiafiri nei. Wa umanga wala awina e le atua lo wolanga. Ka ko ke feo wa I fua le ngeila lo langi mar ngeila wele ele. A wa umana sila fia e le atua lo wolanga. Wa umana sila fia e le atua lo tātou wala awina. Amen. Pei o le feta lainga le atua. Kala naka Yeremia. Ele I whanau mai. Ai wa umanga I loa e le atua. Wa umanga wha manuia e le atua. I to tono le manawa. Tu lo le afionga le atua. A o oe maha o le aingo le atua. O se toe wha manatu. Ma se toe fangu yo tātou loto le nepo. Awana ngalo ia te oe lo ainga. E kei mi kako ke iei wha fita uli. Ngako mawhau whaure le sa tauro Yesu. Pe nga wha pe inga o ngosa I atu Yesu. Nga o ngosa I aku lava mahambo le sa tauro se ia ngata I lungole. Se ia o ai lungole sa tauro. Amen. Praise the Lord lo ainga I le nepo. O le mafuanga ngau kei loam o ioe le fiafine. Wakango le anganga o le tua koe au mai le mata upu le whai mai. Ele ngata fo I le awe mai a ua tātou mita fo I pua ngā. Ina ua tātou I loa o le onusa. O le pua ngā e tupu ai le onusa. Amen. Hallelujah. E o ia Yesu nga feta lai a Yesu whape longa taba. A whai ai. Ia whai alo finga ngalo ai wungi whai alo loto. Nga ongo sai fo ia Yesu nunga sātau. Praise the Lord. Aolonga mana onga male loto le o tātou warifa ola. Inga ia kako sa loko. Ina ia lawe ha I mai tātou mai o tātou wha fita auti. Whai mele o kala wha pēr apostolo whai mai o lene. Whai mele o manko I koi wha kasia o wha fita auri maanga wha le tonu I lungo o le la au. Na tui wha atasi ai ma le suafo Yesu ke vistu. Amene peo ngo whai aku le amatanga o tātou pokalami. E ba whainga le eise vai le wha le tinu. Ai le mātua tū le toto Yesu lo ainga. E le o mātua tū le toto lea. Na tawhe mai lungo le sātau e na ia lawe ina oi. Na tawhe mai lungo le sātau e na ia lawe ina I maa ua. Na ia lawe ina I tātou le fiafir nei. E ma whaionga le hengi mea ka kou ke maua le kingo. Ai a ka kou makiwa e le upu lea. Hallelujah. Ai o le mana onga o le atua. Inga ia wha a fau le whangu. Ngai mai mau le suahau. Ngai mai mau le suahau le. E whangpau kuai. A o le tau pēa o le fina ngalo le o le atua ma le. Fola pēa o le upu le a le atua. Mo le lawe inga o ohe lo a inga. Mo le lawe inga o ka ua.
Praise the Lord, fai mai upu wha pēa Yesu. Ngā o wā nei o le ala, upu moni, Praise God. a le ola. E le whai kako wō i le atua. Sei wā ngāo tātou talia Yesu. Hallelujah. Hallelujah. E le mawhaionga kako wō aku i le atua. Sei wā ngāo tātou talia le ngā mawhaionga le lei. Hallelujah. E le mawhaionga kako wō atu i le atua. Sei wā ngā o tātou talia le a ao lea na te ina i tātou a ngā i le alofa tu noa le atu. Whai mai o lea na te ina ma wha ato atoa ina. Praise God. Ai a whai o iaise mea ma mawha, po o se wahenga o whai ma wha whita uli, po o se wahenga o le nei o langa o whai ma wapu puni o tā ua i letua. Whaakanga le a hao lea ngā ke kai ka inga i ka ua. Amen. Whaakanga le suafa leo Yesu. Hallelujah, lo a inga whai mai, ke lo o le kala tangata o letua. E kupu wha whika au. Ai whai mai kala tangata o letua, whai mai e mika ai. Amen. Fa me langa tala fa pe langa e alanga mita fa me ale ese fa fita u le ma fa na tupu le on sai ale ese ono sai fa me ole ono sai e tupu ai le mautino ole mautino e tupu ai le fa moe ole fa moe fa me fa moe ngai le ba. Hallelujah, pe nga wa ku ni fia fi fa me la fi nga le nga fa ta wa ya Yesu le ma even your tato wa i fa ola fa me nga fa ta wa e le popole Yesu le ma ai nga manatu Yesu inga ia sa loto inga ia lave inga i ka ku tanga sa. Amen. Ai le lo fo le tu nga fa ali tino nga kango le tu au inga mai Yesu pe yo ka ko inga ia fa ali tino ma ia le lo fa inga ia fa ngo fio tatu la ngona. Praise the Lord. Lo a hinga le fia fine. Ele le anga tatu to anga le lotu pe on kau fai e mo moli atu o tatu lotu. Ele o se mea le anga tatu wo no mo koe tako ko a anga tatu te o au nei le tua to a anga tatu te o le lotu. Makako ko a anga e whaatanga le e ana le lotu. Le anga whako a le anga ama wha le tonu tangata e tau anga le lotu langa le kau kala i le fionga le atu. Tusa pe te uma kusia ale tangata o Paulo fai mai e whako ale anga tangata e ko anga lo ai nga ke e ale e ana le lo nga ke e ale de anga o le atu e ki o fai mai kala fa pe la apostolo ya Roma fai mai a ngo fo Yesu to mo tatu o nga o ki le o le tino o nga o le anga sala ai ola mai le tangata le ton o nga o le abio ton le fa atu le Amen. Danga o nga ka ko kali ya le swafa le te mai e oti le tangata o nga o le anga sala. Ai ola mai le anganga o no le amio tonu. Ai a ho ola nga ko whatanga le anganga o le. Mawela le se sengoli. Se sengoli upo le tu. Ngale kade Roma e van. Pe mai a ho ola nga ko whatanga le anganga o le. O le atara nua le anganga pa ia. Le anganga o le na toi whaatuna mai. Yesu na ye woti. O nga koe. Fo winna le o tatou tino au nga vali. Amen. Ona toi fo winna le o tatou tino au nga vali. Amen. Ai fa me kala fa pe o apostolo fa me olonga. Olonga olo ya ke biso. Ai a olanga oki. Ele ko oki la nga le sala me nga o le mo tiole. O le man wia le. Amen. E sel ma nga yo le upo le atu. Ia ye ka ko mala malama ia fionga le atu. Male lo fo le atu. Yang oleh alofa le oleh tu mo mafu ai ne ia fia tatu fai tau mo tatu tong fai tatu te tala no ai le fionga le tu amen ese le alofa Yesu ke viso ese le alofa o fa mercala le fionga le tu le ise me fa tu saina le alofa le amen ele fa apia fu fa ko alofa mai le tu inga ua au inga mai Yesu Hallelujah. Yes, amen. Au le lofo le tu manga o la via I o la via ia o le aingo le e mana o ina ia la via ina ita o lo ainga i ni fia fe o ia lo o langa i ni fia fe fo o ia lo sa valinga i le nei vai tau o tato tu lata atu le Amen. e kai mi ka ko ke o lo e le lofo le tu e le ma fai o nga liliu e kai mi ka ko ke fa lo ngoi fa pe wo mo ka ko la ke Christmas ma so tato te fia ai fai mai
singa hikua se kasi singa fanua se kasi Amen. haleluya ke manga wahalu le wahalu tau sanga o kako pepese mai le alofo le ai o i fai ungo tau sanga ya makanga ko wa o ke manga ko i fa manatu tato a inga le neipo e kukusai le atu le aso e kasi kau sanga e fia se la uma fiafi a ole mana ongo le atu tato tu mau tato fa malolosi tato fa malolosi e tau le tau inga ia hiu ia ki kako kinga. Haleluya ia tato i loa le afiafinge. E te me tofo ina i tato e le atua i whaafita auli. E whe maikana le apostolo neipo, le afionga le atu. A le eifo i se whaafika auli le whengi kupuse onsa. Haleluya. Te lo te mi tato te wala au le atua ni i le manuia. Ai ka ngore atua au mai whaafika auli a kako. E angai le whengi kako wawa ai manuia o le atua pe a Hallelujah. Pe atato le whaatanga whaafita auli. Amen. Amen. Ia le tu fe mai ole ono sa ia tu poele bauti no. Ngo mai le fionga le tu. Ile manga ole tu ka ko ke au nga. Le mauti no. Amen. Ile manga ole fionga le tu ka ko ke au nga le mauti no ma le lo ka ko mi ana fa. Praise God. Ole mana onga le tu le fia fine. Dia toi fa manatu ya te oelo ainga ma tato umba le nei po. Amen. O le suafa leo Yesu o mafu na tau le leia i tātou. Amen. A ka kofia mawa ai le manui o le atu. Ka kofa tangare a au le o le atu. E o pol mafu angare ngare inga wala au kanga ko ya pesa i le atu. Nga mga oi le a au le atu o fai mai inga nge iki ngā hinga oi. E nga mga oi le a au le atu o nga ke labi a inga ma leo leo hinga oi. Amen. E a oi maha ure a inga o le atu e le neipo. Amen. Ia ke me tu la fo ina i tatou ainga e foi te me tu la fo ina o ke o fai aku fa pele anga tatou ainga le ai anga ai te me fa ngalo ngalo ai tatou to tono tatou ainga ma tatou savalinga i mo le atu o le atu e le ma fa na i tu la fo ina i tatou Amen. lo ainga le ne yafi yafi tatou fa ma lo si tatou tu mau i le tua pe o fai aku le nei po o le ko yese me o ko i ma fai o ko ya vesele le sa tau o Yesu le wa mo ka ko rumba le wa mafu o nga ko manguia o nga mo umbo na tu i no le la au fa tasi mari papa ti so mo le swafo Yesu te biso no na madi le wa mafu ta to sa o to ono sa e ka to wali fa o amen le lo ainga le nei po ia le tu ta Yesu na upu le nei fiafi men Ia. Tai le atua i sosani mai o tātou tangata. Au ai, tāku kere mawhai au sema. Hallelujah. Ai wa, tana ngona nefia fiua, o se upu wha manatu. Ina ia toi wha amarosi ai, tātou savalinga marakaku ka mo enga leo langan mei. Lango tātou vai atu. E ia description e whai ai wanga koe, a wha vai. A ma nei e ia o tātou hale wha marosi. Tātou fia e whaarongolongo makaku ngaruru e whaatas. Langa o le whina ngalo le atua ina ia. Whaamawhangwhanga ris Kerisiano. Ia langona ris tangata Kerisiano, le loto ris tangata Kerisiano. Ina ia o tātou ilo, o me ia kako ke mika i lo tātou wha, la tātou wha moe. O le manuia. O la le manuia le tau, o le ola e wha o wau. Never may Yesu angale ai. Mangua ke ai. He had already prepared the greatest gift. Me le ka ko ke le fa vai au ke usiano. Ku ro ko au lunga au na le. Fa malos. Fai o maleo le lave ina. Ikango e lave ai mai sha because we are God's, that we save the lost soul. Win soul for the kingdom of God. Hali e mafua mai ina ua tupu lo whatua tua. Aisha, e ki mika i lo wha moe. La lo wha moe o le manuia. Lenga vavalo mai e perfecta. E mai seo, o perfecta mai the Old Testament. O tangata mai le. Mai whia ngainga tuainga lako, a vavalo mai e Isaia. Wha mai a. Ua whangau mai mo i tātou lea tali. E iai fo ia, ilona ua lea. Fa mai o tau foi o ia o le sili ese. Fa mai o le fai pule o le atua malosi. O le tamba o le wha o le alii.
o le file mu. He's a God of our peace. Te hao nga e whaatanga le atua le o le atua. O le file mu, me le upe e peru na o le shalom. Hallelujah. Le fai ngoa foi le shakari o ki akumu, le ska o uso, shalom. Hallelujah. Au ngi fa peri o fai ngoa fa ngoa shalom la fide ai. Ai o kaku kakalo ia e iai le file mu o le atua. Hallelujah, fai mai ia e iskelu perfecta. Oi, iskelu nga e tosu malfafa i porusu malima, me nga vavalo. Hallelujah. Ile fea nga fou, mai o te o sia. Mai tātou le whengainga, o le whengainga e manuia ai. Hallelujah. That combinates, that kawana between us, God and man. Manuia, so that man can have the peace of God. Whamea, mai e wha umatia i manu whe ai. Au ngi wha pēmu kako wola le. Sa ora konga po le file mu manuia o le tu. La le hei ingi manu whe ai. E makua kiri inga. Wa fia aki ngu me tātou i manu whi ai. Le mo fia tango mariki a polo e fia maua oi. Aisha, o le manuia. E le manga o artiki a polo e manuia oi. E anga e ke manuia ke wel. Ua pa o papa, pe ua au whiko ai o, pe ua, we se me ua misi. Aisha, wa ere lo fo i le tua e ona manuia. E manga fo i le tua. Ia oa ia koe, ia lo o ia o lea, o le sosia, o ia o lea. O ia manuia, wa masapi ai wa kako mau ia, manuia o ngei o la. Ai a tupu wa kako wa. O le manuia e mai le atua. O le whengainga lea. Hallelujah. Tamtala e kumaro iskienu, lusu marfawa i lusu malima. Kwa mea, o te o sia mai tātou lea, le whengainga. Whengainga e manuia ai oi. E manuia umai aso eskangaka. Ai alang kako o le wha le tonu. Ina ua tātou le talia. Lana upu, e wha marusia e o tātou o langa. Wheme, e wha umatia i manu whi ai. Hale au e manuia, ia e lo leia, e afta mai fo ti apolo i manuia o le atua. Ai o te wha ftai le atua, mai la tau tēnu nofo ai, o mang ongo le atua, inga ia wha umatia manu whi ai, inga ia mawhai o tātou no nofo, fi le mu ai, i le vau matua. E ui alanga ko iei le soifuanga, ma le māngai o ngi o langa kau ke, ai iei angai mang whi ai, e ka mawhai e repetia le manuia o le atua, ua umana tupo ina mai e le atua. Fa mai mika, o le vavalo, i le whanau mai o the coming of Christ, whamea, e whai foi o ia ma manuia. Le mika ngai lima, whai upo e lima, whamea, e whai foi o ia ma manuia. Oi, o Iesu Keriso, sa moro atu pele ne fiafi, o tue wha marosi atu le nā, o tue wha manatu atu foi nā, le ne fiafi, ina i o tātou i loa. O kākou o whangau le manuia. O manatu foi i o le atua, inga i o kākou i loa le manuia. The peace, wa kākou le leia i ma le atua. Ona ua, tupu lo whātua tua, wa taua me tonu ina i tātou. E mafua mai, ona o lo whātua tua, ona o lo fia ki wharongo longo i a whianga pa ia le atua. Penge whike e kako, o le ngaka wa kakoa, maua i le alofa tu no le atua, o kako mika aia, i le wha moe. Le wha moe o le manuia, o le alofa tu no. Hallelujah. O ke le meo mika, o penge whike e kako, wa kako i lo e le manuia o le atua. Hallelujah. Praise God. Ar ne fiafi, sa moro atu be ia, o se, so sort na ne fiafi ia. Tamina ia wha muli tele le atu e lau wha fonga ma lau mai mō mai ne fiafi. Ia le li. Praise God. Amen. Ia le atu le nei pō. E loa whai la fionga le atu o wha manianga i lo roto. E o tātou tu nā atu le atu e. Amen. Nga ia kako i loa ma tātou tonu le fiafi ne. Le suafa lava leo le ya alo pele o le atua tātou ali whaola. O mafua o tātou maua le nei le leima. O mafua o na taua mea tanuina i tātou whai mai le whai upo e lima o ganga upo e. Mai o le wha moe fo i le mai. A wā ua wha malingi ina mai le alofa o le atua i o tātou roto ele a nganga pa ia. Ua fo ina mai a te tātou.
o le ngaluenga ngā le nganga o le atua le ngalue ai mo tātou loto. Ke roka ko iskai. Amen. A o tātou te toi whai mai iskai me na talo le nganga pa ia whamuia mai. Ko kia kalo ke mga o le nganga pa ia. Praise God. O ke mga o e, toi he whamanatu a o tātou loto le nei po, nia fiafi. Leu ka ko whalongo le upo le atu. Hallelujah. E le ongo sa upu po se maa, upu a ongo le upo le atu whai mai. O le wha moe fo ile nā e le mai. Mai, a ua whaamalingi ina mai e lea lofo le atua. I o tātou loto le nganga pa ia. Wa umanga whaamanguia i kākou e le atua. O lea wa ia ke i kākou le nganga o le atua. Ke rona mafuanga ren tātou mawhaia mea uma. E le ongo i kākou pos tātou poto pos tātou malos. Ai ono le ngalua mai a le nganga o le atua. E alanga i loa e whako ese le sia usu. Ese bagai o le. E alanga i loa e whaamawalalo. E alanga i loa whai le mea manguia ai to tonu o lau ainga. Ono o le ngalue mai a le nganga o le atua. So au ka ko ki koe whaatau wa nau i le atua. Wa umanga bless tātou e le atua le nganga pa ia. O lea wa ia te tātou le nganga pa ia. Wa le ai e su le ni lau lang. Lawa tau pati mai le au tau matau o le tātou tamā le atua. Wa whai o ia ma whautua i le atua. Amen. Ai whai mai lang kala a lea. E le whai ngā winga mai. Ai whai mai le whionga le atua. Wa whaamalingi na mai le alofa o le atua. Le alofa leo le atua whai mai wa whaamalingi na mai o tātou loto. E le a nganga pa ia. O longa winga o ngā ko o le wa umanga whaamwia le atua e ati tātou. E ale le ngarue mai. A le a nganga pa ia o le atua. Ai mafua o ngā whaale tonu mea tātou te whai. O ngā wangalo ia te tātou. O le ko kongo ka ko le nganga o le atu. Ai mana tu o ele ainga o le atu. Ele ese va henga ma se tūlanga le anga e whainga o mai le nganga o le atu. Ngā o mea alofa ma le manuia o le atu. E riringi mai e le atu o tātou roto. E mai le nganga o le atu. Ma fui o ngā manguia o tātou ainga. Tātou va ai le alofa o le atu. Tātou va ai le plan a Yesu. Pe o whai atu le nefiafi. E lei va ai le atua po le ale ke leo kako wa sala. E lei va ai le atua po le ale ko inga anga sala kako iai. Po le pefa whea kako ka whewhea mai matato menga whai laso. E nga va ai le atua inga ia lavea ina i tātou whai mai leo kala wha pēr tangata o le atua. Aua whoinga i kako koe a mio whakas. Wai vai lana manga i o le. Wa lava le e wha manatu ma whai loa mai tangata o le atua. Pe o anga upu ya Roma. Wa lava le ai fai loa ku ya Roma. E le ka ule leia se ka ngaka i se isi. O le suwafa le o Yesu. Wa mafua i onga ta ua meto luina i tātou. Even ya Saulo ya Paulo tangata nga whaonga inga i le atu. E le ia gufua tangata o le atu ai whaina mea mui. Ai whawhiwhean kako au mai kako ngāru nui. O fua nga fua mai ei Paulo ia i langa au nanga i le atu. O le a whionga le atu. Se kako ngarurua kako e whaingi fua o kako wōlanga kako au onga i le atu. So le mawhairanga fua o kako wōlanga. Ngai kana ngoa le apostolo ia Kartia. Se iwanga ngawa kako whakangale nganga o le atu. A leo ke whaiaku le fiafingi. O lewa ia te tātou le mabangu o le atu. Lewa ia te oe le ainga o le atu o ia te au. Le anganga pa i o le atu o le mea lofa fua i fua. Peo kako ia i siwa yaso mawai. O le mea lofa fua i fua mai ngā le atu. E ala i rona anganga pa ia peo ngo whaia. E le whakaua se tupe. E le whakaua se oa le lalula. Ai whaatau i o tātou roto e wha maua lalo o tātou roto. Amen. O le ngā lue ngā le nganga o le atu. Le angai fia i o le atu o te ngata e loa wha maua lalo. Se aleo ngā tātou te whaalongolongo i le fionga le atu. Ai kako ke le wha maua lalo tātou usta. Awangi i whai e kako ma ka ngata kako ke wha masino le upo le atua. Ai e whai tātou ma. Whai tātou roto. O tō whina ngalo ma ele le lei, le ale upo le atua lolo ina le nepo. Ele ono i maua, po se e ka le sia, po se loto. Ai ono le suafo a Yesu. Wha mei wata ua mio tonu ina i tātou. O lewa le lei o tātou wāma le atu. Ongo Yesu ke viso. E le ngata i lea. E wha mei o ia, o tātou maua i le ta inga i le leinga. Ta i e kako le alofa tu noa le atu. Tātou te le iroa whai unga nei tausanga.
Tātou te leiloa nā nei, tātou te leiloa tai au lo ainga. Hallelujah. A whea lau whiriwhiringa i le nea whiawhila o atunu. Amen. Peo ngā whea ku nea whiawhia. Au wha alongolongo ai mea ko kupu mai ngeso i fua. Amen. E tangi lo ta loto mo ka whaawhetai i le atua. O le ala le e ko kiki aho o iai fo i loka ika o langa. Amen. Ai o la u whaawhetai i le atua wa maua. Ki ofa metala le apostolo. Wala pisi wo oka mea uma. Inga ua o maua le swafa lea. O mea ngā o ngā ia te ia. E whape ngā fwoi kā komi e fiafi. O hangi mea ngā e wha pele pele ia te oele ne fiafi. A mene ke roa te me ke e wha fitau. E le koe amanga ia o e tangata. Ai kua kasi ia le ngā te amanga ia o. E le tu la fo ina o e le tu. E le tu la fo ina fo o e Yesu te miso pe a. O e teimi kā koke e wha fitau. Talia wha fitau li. Talia pua ngā. Leanga e le mawhai o na tupu sa tātou ono sa. Pea le whauka kukari a whaafitau. So se ka anka te wisiano la bo whaafofonga me le nefiafi. O ka koe whau i whaafitau ni a mene. Peke i oa i le ngei poa o la unga o nanga. Ma la unga sa walinga i le atua. Te lo teime tu whesili i lo. Le loto i le atua. A mene ai whai meile nganga o le atua i me o mai a ki kako. So se ka anka ke wisiano ma so se ka anka kukari kongu i le atua. E whaurongo o langa i whaafitauri. Ia ngā le whaafitauri le whauka ko i rore manui o le atu. Amen. Whau whaafitauri o tātou wōranga. Ka kou ka lia whaafitauri. Se o ka kou wawa ai le manui o le atu. Meo whaafitauri e kupo i longo sai. Ao le wha moe moe lea. Leo ka kou i loa ai le pōne peo na watu le onda le atua ma le afionga le atua. O le alo wha moe moe. O ka penga i Yesu le langi. Ma le ola e whaavavau whai mai anga upu whaapea. A whaapea e le ise mea ngā ngofoi. E alu e ka penga. A reua. Ua i whaito toa o tātou wali i whaola. Ua lata Yesu. Ngā u whaalongo ai upu ia mai la aso. A e whaafetai le ato o maua suafa lea. A o tā pena i fo ilo uia o langa. O ngau ke le iloa bre. Ke le iloa le taimi e toia fio mai ai Yesu. O le ka ko ke ele alofa tu no fa American la kuspa ia le afionga le atua ka ko ke lo ko e ola le tu la fondo o ta to le ola le alofa tu no pe ta yane na le aso to ia fio mai a Yesu e le ko sauna mo le alofa tu no a le afio mai lo Yesu fa mai o yo le tupu o le ali a le asa lo mal fa masinonga hallelujah o feo ia le fa unga le ne fia filo ainga ke lo fa masinoina o e lo uso lo to fini talavou. Amen. Ya kala ngola de tusia tu sa faila uma fa me enjoy. O le ale me ngai ke faia. Enjoy ya ne ya fima e lo. Ya e mana tua ma ya e lo le upo le tu. O le sawa Yesu e sawa fa masino tato. O le asitia le kale sia fa me le fionga le tu. O le kale sia le ta pena le tu asitia. O le kale sia le se ila. Le se pona le se manu nomi. Amen o ke le mai ta o ya te oi le o langa ngo sawa ai o ke fa fe kai le nga ngai foi me nga o nga ya te e nga o maua le swafa le o le ko ya se me nga o tupe ma me uma e le anga ai fa ko ale anga le foi tato o le tupe ka ko o nga ile tu e se ka anka fa nga o nga ya tu e lua amen aka ko o nga ile tu fa mai le fionga le tu ka ko sa ilia kangolola i o ngai ai. Amen. Ia le atua na upu nei po. So ke kako ke le manuia se kanaka. Amen. Ai tātou te manuia o no le atua. E manuia i tātou ia tātou. Pe a o inga kako ka lia ma tāo fi mau le upu lea. Tāo fi mau. Tāo fi mau le manuia lea. A whai o ngai lau sawalinga ma lau whiwhiringa. A whai o ngai ke manga kumaku le a laka fo iaso fia. I paki ma ngisi meo ngi o lama. Amen e ke lei loa le whai ungo tau sanga nei lo ainga. A le tau longo ma le wha tau wa nau le upu le atua. O le tātou te lungo le alofa tu noa le atua. Ka ko ke lei loa le aso. E a fio mai e Yesu e whamasino i tātou. A le ale mea ngai ke whai al taimi nei mo le atua. Ma koe ka ko fuli e whai. Amen. A ka ko whai a se ngaluenga le tu ia vi ia Yesu. Amen. Ma ko ka ko fule fai ko ka ko fa malu losi. Ko ka ko kau le tau
tau la tau inga ia hiu ia te tātou tau sinio. Amen. Whaunia tele le atua ai. Nā te oe le aingo le atua le nia fiafi. Tātou talia le upo le atua mawha maua lalo tātou loto. Tātou whape atu le atua. So e a tili mai oi o mātou loto le neipo. Ia le atua le nia fiafi ala tuatu lana au auna le neipo. Ia se mea fui to e fia sau noa. Ia mawha umoi tātou po kalame le neipo. Ia le atua. Tono whakamareina lau mai moa, e mai se rau sila ni fiafi o le langona ia tau longolongo ma ia longolongo tātou atunu e ale me whiong ia le atua ia ni fiafi o tātou po klame na la fo se pache sala la fo se ngana ua le tau tamali tau whaanga Samoa ia o le langona ia whamangalo mai o ma ua lava e poto lava tau tai ia e se lana na tu yama ia le tua fa tai tuai au na le tua il malu ma ia so tanto atu malor ma tamai malo fo ile sila mai ne fiafi o mawalunga ile di ino le to tau ina ia fa man tele le tua o fai on tau lo tu ina to swafa on o tatu temi o babe ai talo atu ia tausi ma ia leo wina i tatu ina malava tatu ke te ne fa mun le tua fai un on neva yaso te ina toai lo tau soifua ia mai se tātou wola tātou pure alofa i le alofo o le atua tātou te aulia ia ne fiafi o la talo e whamai ai tātou poklami whaftai le atua i lau alofa whaftai lau wanga le lei ne fiafi whaftai lau upu o e toi whamanatu mai e toi wha loa mai le li ina i o mātou i loa ua taua me tonu ina i mātou i le whātua tua ua mawhai ei o na tātou le lei Malaua fio ona o tātou wali o Yesu Keriso whaaftai le li e whaamanuia o tangata ai maise le li na mai moa ma mafuta mai ne fiafi ina ia tausi pea o mātou loto i lau upu whaamangalo i mātou le nei e fiafi mātou talo le li e hanga le lei o tangata anga le lei le tino Keriso o tangata o whaatua tua e wata ua i ai lau ingoa ina ia whaamarusia ma ia o mātou wha lotere ina i mātou te tūpea e fai le mewa e wala awina ai i mātou whamanuia so mātou atunu pele o Samoa whamanuia le nei atunu o lo mātou au mau ai whamanuia le li e Samoa o mai tawhai whia le nei larolangi ina ia o atu ai ma ia langona i o mātou loto lou whetalai mai le nei whia whamangalo mātou le nei fiafi o no o Yesu ia whamanuia tele le atua i lau whaafo anga nei fiafi we love you and God bless you whaasoi fuia Amen. Tala